Goejûn, leuk datst sjochst nei it twadde diel fan de registraasje fan Liet 2014 fanút de Prinsetún yn Ljouwert op it Befrijdingsfestival. Juster hiene we al diel ien. Hast dat no mist? Rêstich mar, we sette alle artysten noch even op in rychje. Juster koest sjen nei Gallery. Ek allinne fermakken wy ús bêst. Sytse en Janke. Lit it no mar stoarmje. Gerben Boots. Ik gean kapot, ik gean kapot oan dy. Jan Dirk en Elza van der Meulen. Dat allinne hâldt my dwaande. En Vangrail. Kinsto leaver nei de leafde sjen. En de earste fan fan 'e jûn is Bruno, Bruno Rummler. Mar do stiest op papier as Bruno jûn. Ja, ja, dat is myn foarnamme, dus dêr bin ik wol bliid mei. Bruno, dogge we dat. Do hast ferline jier ek meidien. No wer? Wêrom eigentlik? Soe ik Fryslân represintearje kinne foar represintatearje kinne? Nee, dêr seidest it goed, represintearje. It is in drege taal betiden. Ja, dat is ek sa, ekskús. No ja, foar Liet Ynternasjonaal miskien wol. En, en no ja, goed, ik skriuw graach sels de ferskes en fier it ek graach sels út. Mar natuerlik, it soe wol hiel moai wêze. Ik tink dat ik dan, no ja, dat ik dan even nei beppe sjoch. Dan moatst de smink yn, dus wy nimme ôfskie fan mekoar. Sukses op it podium. Dankjewol. Bruno dus, mei Beppe. Elke kear dat ik by har kom, dan docht it sa sear. Ik freegje, wit je wa't ik bin? Se seit, ik wit it net mear. Ik kin it net begripe, it libben duorret sa koart, dat it úteinlik mei ús allegear sa einigje moat. Oeh. Wolsto tee of kofje, in koekje derby? Of ha ik dy dit al frege? Of wie it net om dy? Wie it fantasy? De takomst is ûnwis, de moanne blyn, de sinne kâld as ik har fyn. Se sjocht nei my, se heart myn stim, mar wit net mear wa't ik no bin. Se ken my goed, mar net foar lang. En it ferline makket har, makket har bang. Elke kear dat ik by har kom, dan prate wy altyd oer doe't se noch in famke wie. Ik bin sa bliid dat se it noch wit. Mar dan ynienen, der is neat oan 'e hân, oant se úteinlik om my freget. Wêr kin ik dy fan? Wêr kin ik dy fan? Wijma en Van der Werf binne al beropsmuzikanten. Se besteane dizze simmer 18 jier en se komme no mei in Frysktalich album. En ik bin hiel benijd, Reinoud, is dat de reden dat jim oan Liet meidogge? Ja, it, it earste nûmer wie klear en uh, toen tochten wy fan hey, dy kinne we al ynstjoere foar, uh, foar Liet en uh, sa is it kommen. Dat jim sa goed mei mekoar gearwurkje kinne, komt dat ek omdat jim twa totaal ferskillende persoanlikheden binne? Want do bist toch wol in bytsje de rock'n'roller fan de twa. Ja, ja nou, fan, uh, dat is ek sa groeid miskien. It is, it is by my dêrom ek it nûmer Stoarm. Fan, uh, der, der sit by my wat mear stoarm yn dan by Reinoud. Dy hat it altyd wat, uh, wat keurich op 'e rit. Dus uh, Dus dat, dat kin ik hiel goed brûke natuerlik. Dus dêr bin ik ek hiel wiis mei altyd. Ful elkoar goed oan. Ja, sa is dat. No man, in hiel soad sukses en meitsje der wat moais fan. Ja, dankewol. Ja, dankewol. Super man. Zo, sukses. We sille harkje nei Wijma en Van der Werf mei it nûmer Stoarm. Ik bin in tinker, ik bin in master yn myn fak. Sjoch út it finster, ik sit op de finsterbank. Ik bin in plant dy't groeit, altyd bloeit. Mar ik sa lilk is op de wrâld. Bin in genieter, oeh ik hâld sa fan mysels. Fan bier drink ik liters, in kopke tee set ik del. Ik bin in sûplap, ik bin in skot yn 'e roas, de toarst dy jout de toan. Ik bin de stoarm, ik gean hurder as de wyn. Ja, dan bliuw ik ticht by mysels, want dat is wa't ik bin. Ik wei troch de tiid, der is fan alles wat ik fyn. Ik bin de stoarm dy't nimmer lizzen giet. Kin nachts net sliepe, oan it donker bin ik sa wend. Gean dan mar op paad, fiel my echt in hiele fint. En deis mar sliepe, mar ik ha faak gjin sin. Ik sykje nei in nij begjin. Der is muzyk dy't klinkt, dy jout my rêst. It dak giet derôf, ik fyn alles bêst. Ik haw in soad geduld, oeren en oeren. Wêr't se my mar hinne stjoert. Ik bin de stoarm, ik gean hurder as de wyn. Sa bliuw ik ticht by mysels, want dat is wa't ik bin. Ik wei troch de tiid, der is fan alles wat ik fyn. Ik bin de stoarm dy't nimmer lizzen giet. Ik bin de stoarm, ik gean hurder as de wyn. Ja, ticht by mysels, it moai hè? Dat is wa't ik bin. Ik wei troch de tiid, der is fan alles wat ik fyn. Ik bin de stoarm dy't nimmer lizzen giet. Yn de smink wurdt op dit stuit hurd wurke oan de krullen fan de sjongeres fan Te Meer. Dat is Mirjam. Mirjam, hoe giet it? Goed, ja, gaat goed. Wat foar nûmer dogge jim? It nûmer is Fersein, hjit it. En dat giet oer in ja, byna ûnmooglike leafde tusken in jonge en in famke. Mar omdat sy Japans is en har kultuer makket it net mooglik dat der in relaasje út ûntstiet. Sy giet fierder en yn har kultuer wurdt sy oan ien fersein. Mar hy hat syn hert noch steeds oan har fersein. En hoe klinkt sa'n ferhaal no op it poadium fan Liet? Dit is Te Meer mei Fersein. Snie en kjeld raast troch de strjitten. Ik bin werom fan in tiid fan Ik rop dyn namme, mar do wolst my net sjen. En is hy wol goed foar dy? Wat hat hy dien, wêr ha 'k dy oan ferlern? Do hast dyn hert fersein en joust wat frege wurdt fan dy. Mar yn myn hert is te min plak. Want do sitst noch yn my. It past ús thús yn rein en wyn. Wy fûnen dêr wat dêr thús net wie. Nijsgjirrich joech ik dy wiete hier tsjin myn gesicht. Leafde en waarmte, dat wie in tiid ferlyn. Do hast dyn hert fersein en joust wat frege wurdt fan dy. Mar yn myn hert is te min plak. Want do sitst noch yn my. Wat soe hy dien ha dy't my alles leard hat, alles foar wierheid en witte wat wier bart. Do hast dyn hert fersein en joust wat frege wurdt fan dy. Mar yn myn hert is te min plak. Want do sitst noch yn my. Dankewol. De grutste band dy't meidocht oan Liet 2014 is ongetwijfeld de Makkumer Blues Band. Want it is net allinnich dizze twa hearen, Wiebe en Leon, mar dêrachter, miskien kin even oan de kant, dêr sit in hiel keppel hearen. Lit jim ris even hearre. Dat klinkt al hiel gesellich. Ha jim it ek hiel gesellich mei mekoar? Ja, wy binne eigentlik min of mear in freoneploech. Dy't al ja, jierren en jierren mei elkoar oefent en muzyk makket. 25 jier wol ik leauwe, hè? Ja, sa'n bytsje al, ja. Ja, ja. Dus dit is in jubileumjier? Ja, dit is, dan, fandêr dat ik meidoch oan Liet no. Dus ja, we seinen, we garje alle goede dingen garje we op en dat dogge we hjir, spuie we derút. En wat spuie jim derút? Wyn. It is in protestsong, it is in ferske dat is skreaun troch ús bassist. En de melody en de wurden dy binne fan my. Mar se wolle by ús yn it doarp wol 100 wynmûlens yn de Iselmar sette. En dêr is it hiele doarp ûntset oer. Dus ja, dêr moast it wol oer gean. No, we sille sjen wat it wurdt. De Makkumer Blues Brothers mei. Wyn! Milieu is belangryk, dat hat it altyd west. Mar oer al dy wjukken 't is toch net bêst. Giet it om ús fjild of giet it om jild? Doch it foar ús bern. Wat giet der dan ferlern? Oeral fan dy mêsten, do sjochst net mear in toer. Fuort is ús lânskip, dat makket it soer. Se bin gâns yn 'e war, se gean yn 't Iselmar. Want dy lju bin ljip, 't is dêr goedkeap. Giet it om ús fjild of giet it om jild? Doch it foar ús bern. Wat giet der dan ferlern? Wyn, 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 it makket ús sa blyn, blyn, blyn. We meitsje ús boas. Dit moat toch oars? Wyn, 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 it makket ús sa blyn, blyn, blyn. We ha gjin ferlet, 't is noch net te let. Njonken my sit in frou, in dame, dy't al jierren aktyf is yn de muzykscene. Dat is Lammy. Goeiedag. Dag. Jo binne toch dy frou mei al dy strikjes yn it hier dy't froeger al dy amateurfestivals wûn? Ja, dat klopt. Ik kin heel allemaal ja, leuk, leuke strikjes, dat wie yn dy tiid. Je wûn talintejacht op talintejacht of amateurwedstriden doe't it doe noch hjitte. Wêrom binne je eigenlik net beropsmuzikante wurden? Dat wie eigenlik gjin opsje. It, ja, eigenlik om, om yn it, de muzyk jild te fertsjinjen, dat is moeilik. En dêrom ha ik toen toch, bin ik toen toch eigenlik nei de, nei de, ja, de destiids kweekskoalle gongen. We kinne sjen nei it muzikale spel fan it Lammy Bruins Trio mei it nûmer 'Ik wit noch de tiid. 'k Wit noch de tiid fan lampljocht op 'e tafel dêr't men mei elkoar omhinne siet. Skaren op it bedsket en op 'e kachel, de tsjettel mei syn ientoanich liet. It wie sa smûk, ûneinich fredich. En dochs sa hiel gewoan noch doe. Ik fielde my as bern sa feilich en ik tocht dat it sa bliuwe soe. Mar dit giet hurd, al wat is feroaret. De rêst fan doe, wêr is dy bleaun? It libben is no drok en jachtich, krekt as wurdt men altyd dreaun. Ik soe myn bern myn jeugd jaan wolle, mei rêst en feiligens foarop. It slagget net wat ik ek besykje, ûnrêst slacht. Foar master op. It wie sa smûk, ûneinich fredich en dochs sa hiel gewoan noch doe. Ik fielde my as bern sa feilich en ik tocht dat it sa bliuwe soe. En ik tocht, en ik tocht, en ik tocht dat it sa bliuwe soe. De stemmen foar de publykspriis wurde teld en de faksjuery hat it dreech. It is best wel ingewikkeld op dit momint. Mar se binne derút kaam. Dames en heren, Prinsetún yn Ljouwert. Der is ien publykspriis. Ik vrees dat we bloemen tekort gaan komen voor de Makkumer Blues Brothers. De Makkumer Blues Band. Kom even naar voren, heren. Jou se in hiel grut applaus, dames en heren. De Makkumer Blues Band. De jurypriis. Is it no tiid foar? Sjoerd, de winnaar fan Liet 2014 hjir yn de Prinsetún is wurden Bruno Rummler. Bruno Rummler, de winnaar fan Liet 2014. De man dy't straks Fryslân fertsjintwurdigjen giet yn Oldenburg, Dútslân. Bruno Rummler! Geweldich. Elke kear as ik by har kom, dan docht it sa sear. Ik freegje, wit jo wa't ik bin? Se seit, ik wit it net mear. Ik kin it net begripe, it libben duorret sa koart, dat it úteinlik mei ús allegear sa einigje moat. Oeh. Wolsto tee of kofje, koekje derby of ha 'k dy? Wie it net oan dy? Bliuwt it by? De takomst is ûnwis, de moanne blyn, de sinne kâld as ik har fyn. Se sjocht nei my, se heart myn stim, mar wit net mear wa't ik no bin. Se ken my goed, mar net foar lang, want it ferline makket har bang. Bin sa bliid dat se it noch wit. Mar dan ynienen, der is neat oan de hân, want se úteinlik om my freget. Wêr kin ik dy fan? In oere lang fertel ik har wat ik belibbe ha. Se seit, jong, wat prachtich, mar ik wit dat ik der úteinlik neat oan ha. Begruttet my sa. De takomst is ûnwis, de moanne blyn, de sinne kâld as ik har fyn. Se sjocht nei my, se heart myn stim, mar wit net mear wa't ik no bin. Se ken my goed, mar net foar lang, want se seit, Wêr kin ik dy fan? Mei syn allen, wêr kin ik dy fan? Bruno, jonge. Oh, it gong hielendal mis, jonge. It gong hielendal mis. Ja, dan bin ik oan it shaken. It lukt net mear, jong. Mar... Uh, Hast him? Ik snap der niks fan. Nee? Nee, no ja, ik bin mar allinnich. En uh, no, ik hie sels oare ideeën. Earlik oare ideeën. Oktober of desimber uh, nei Dútslân. Dútslân, ja, dat is wol wer hiel ynteressant. It sit derop, de finale fan Liet 2014. Sjochst dit no en tinkst, dit wol ik ek? Jou dy dan op fia www.liet.nl en wa wit stiesto takom jier wol yn dit programma. Wat my oanbelanget hiel graach oant dan. Doeg!